Mae'r trydydd sector yn llawn pobl angerddol sy'n gweithio'n ddiflino i wella bywydau. Ond mae pawb angen cymorth weithiau, hyd yn oed y rai mwyaf ymroddgar. Cyngor Trydydd Sector Caerdydd ydym ni, neu C3SC, ac rydym wedi bod yn gweithio gyda'n haelodau, unigolion, grwpiau cymunedol a sefydliadau dielw yng Nghaerdydd. Gyda'n gilydd, rydym yn datblygu dull a rennir i helpu creu sector gwirfoddol sy'n gryf, yn annibynnol ac yn gysylltiedig. Dyma sut rydym yn gwneud hynny. Ariannu a chynaliadwyedd. Dychmygwch eich bod yn cyfuno arbenigedd i sicrhau grantiau sydd o fydd i chi. Gallem helpu grwpiau gwirfoddol a chymunedol i ddarganfod adnoddau ychyllid a chydweithio i ddefnyddio rhain yn effeithiol. Cynnwys pobl ac integreiddio. Mae'r trydydd sector yn deall anghenion y gymuned yn well na neb. Rydym eisiau clywed eich lleisiau wrth gynllunio gwasanaethau a defnyddio dull sy'n cael ei arwain gan gymunedau i greu mentrau sy'n cael ei harwain gan y bobl rydych chi'n gwasanaethu. Hyrwyddo a chydnabod. Byddem yn hyrwyddo gweithredu cymunedol gyda'r sectorau cyhoeddus a phreifat. Dychmygwch ddigwyddiadau rhwydweithio ble gall aelodau rhannu arferion gorau a dylanwadu ar newid positif. Cyfathrebu. Byddem yn rhannu eich stori ac yn arddangos yr effaith anhygoel mae'r trydydd sector yn ei gael. Rydym wedi creu porth adnoddau canolog i gefnogi grwpiau a sefydliadau gwirfoddol gyda gwybodaeth, marchnata a chyfathrebu. Wrth weithio gyda'n gilydd, mae posib creu dyfodol disglair i sector gwirfoddol, cymunedol a mentrau Cymdeithasol Caerdydd a'r cymunedau rydym yn gwasanaethu. Gadewch i ni barhau i wneud pethau gwych gyda'n gilydd. Ymwelwch â www.c3sc.org.uk